Moien, ech heeschen Theo an ech entdecken haut eis wëll Flëss. Ech sinn hei bei der Trëtter Baach an ech waarden op d'Martine. Sou, kuck mol Theo, hei si mer elo bei der Trëtter Baach. Kuck mol dohannen, do leeft se. Dat ass eng kleng Éisleker Baach. A wéi wat hunn ech dech heihi matbruecht? Ma wëll ech hei déi Platz einfach immens schéi fannen. Viru ville Joren huet de Mënsch dës Baach um Bord vun der Wiss riicht gemaach. Natur an Ëmwelt mat der Ënnerstëtzung vun der Gemeng Wëntger an dem Ëmweltministère huet d'Baach elo nees méi fräi gemaach a se méi wëll fléisse gelooss. An dat nennt ee renaturéieren. Esou entsteet nees een natierleche Liewensraum fir Planzen an Déieren. An de Floss huet och vill méi Plaz fir sech auszebreeden a Waasser opzehuelen. An esou kann Héichwaasser verhënnert ginn. Ech hunn och eng Kaart derbäi, da weisen ech der wat hei genau passéiert ass. Mir sti lo hei, virdru war do e Fichtebësch, lo schlängelt et duerch d'Wiss. An hei uewe gesäit een, do hat de Mënsch d'Baach op d'Säit vun der Wiss riicht laanscht gezuchen. Firwat fléisst d'Waasser denn hei esou séier an dohanne sou lues? Dat doen ass eng ganz gutt Fro, well dat ass genau dat, wat mer mat enger Renaturéierung wëlle maachen, déi Diversitéit an der Baach. Weess de, do fléisst et séier, do méi lues an do si genau aner Déiercher dran. Déi eng, déi brauchen dann lues Beräicher, déi aner méi séier Beräicher. Dann hu mer Beräicher, wou Steng dra sinn, mir hu Beräicher, wou Sand dran ass. An dat ass eben de Liewensraum fir déi verschidden Aarten. Wat fir eng Déiere sinn denn hei dran? Ech mengen, du hues dach d'Stiwwelen un, da gi mer mol erakucken, wat do alles dra lieft. Dat ass en Aquascoop, fir an d'Waasser eranzekucken. Komm Theo, mir gi mol kucken, wat mer alles do drop fonnt hunn. Do gesäis de, dass eppes sech beweegt. An hei mengt een, et wär nëmmen e Steen, mee dat ass a sech eng Köcherfliegenlarve. Do huet sech eng Larv sou e Köcher gemaach. Deen en do op de Steen gesat hues, an déi sëtzt se do dran. Dat ass fir sech ze schützen, huet se dee Köcher gemaach. An ech ginn der dat doten, dat hëlleft der e bëssen, fir d'Bestëmmung vun den Déiercher ze maachen. Kuck dat mol virdrun och e bëssen un, wat do extras ass. 3 Schwänz. Genau. Fir d'Déier richteg ze bestëmmen, brauch een u sech ee Mikroskop. Mee mat der Hëllef vun de Biller hunn ech erausfonnt, dat dëst eng Eintagsfliege ass. Déi heescht esou, well se quasi just een Dag lieft, nodeems se op d'mannst ee Joer als Larv am Waasser gewunnt huet. All dës Déiercher weisen dorop hin, dat d'Baach gesond ass. Domat si si och eng Nahrungsquell fir déi méi grouss Déieren am Waasser, wéi zum Beispill d'Fësch. A fir all dës Bewunner ass et wichteg, dat eng natierlech Baach ganz vill Strukturen huet. Virdrun hu mer dach déi kleng Larve gesinn an ech hat och erkläert, dass dat an sech vun de Fësch giess gëtt. An elo kënnt eis den Thorsten hëllefen, dee geet Elektrofëschen. Dat heescht, hien fänkt déi Fësch, déi dra sinn, hien huet dann elektresch drop. D'Fësch ginn ugezunn vun dem Stroumfeld, se kommen bäi de Kescher do an d'Mëtt an do gi se souzesoe betäubt. Mir leeën se eriwwer an am deem Moment, wou se eriwwergeluecht ginn, gi se erëm eng Kéier waakreg. Dat hëlleft eis, fir kënnen ze kucken, wat an eise Gewässer dran ass, ouni dass mer d'Déiere futti maache ginn. Voilà, Theo, kuck mol, dat doen ass dat, wat mir elo eis virdrun gefaangen hunn zesummen. An dat war virun allem, wann s de gekuckt hues, do ënnert den Beemstämm, do wou d'Fësch dann wierklech eng Struktur fonnt hu wou se sech drënner konnte sëtzen. Mécht dat de Fësch dann näischt aus? Nee, kuck mol, déi komme rëm eng Kéier zou sech. Déi sinn eng Kéier kuerz an d'Gette gaangen a lo fänke se rëm eng Kéier u waakreg ze ginn. Hei si Punkten. Ass dat do net eng Forell? Genau, dat doen ass eng Forell. An dann hu mer och méi klenger, dat sinn d'Ellercher. Do setze mer déi erëm eng Kéier séier zréck, he. D'Fësch sinn och wichteg fir d'Muschelen an dat gesinn ech de Mëtten. Moie Michel! Ah, moien Theo! Du wëlls gär e bësse méi iwwer eis Muschele wëssen? Jo. Ma da komm mat, da weisen ech der. Voilà, era mat der! Wou si mir hei a wat maache mir hei? Maja, elo si mer hei am Fëschkeller vun der Muschelzuuchtstatioun. A hei hu mer eis grouss Muschelen. Wann s de wëlls, kanns de eng Kéier hei eropklammen, da kanns de kucken. Hei sinn déi grouss Muschelen, dat si Baachmuschelen. Dat si Muschelen, déi bei eis an de Flëss liewen. D'Fësch si jo wichteg fir d'Muschelen. Wéi geet dat hei? Genau, d'Muschel brauch de Fësch. Ouni Fësch kann d'Muschel sech net vermehren. D'Baachmuschel brauch Ellercher als Wiertsfësch. Nodeems d'Larve sech an de Kime vun de Fësch festgesat hunn, komme si all zesummen an dës gro Backen. Hei schléissen d'Muschelen hir Entwécklung of a loosse sech no ongeféier 4 Woche vum Fësch eroffalen. Op engem Sift kënnen déi winzeg kleng Muschelen dann opgesammelt ginn. Do huele mär se dann all zweeten Dag. Déi se mini mini kleng, déi sen 0,02 Millimeter grouss, déi gesäis de nik mam Aen. Hei huele mär se dann mat dorobber an da gi mer an de Labo an do kënne mer se dann ënnert der Lupp, ënnert engem Mikroskop kënne mer se dann kucken a propper maachen a se sortéieren an da kommen se op déi nächst Etapp. Voilà Théo, hei hunn ech der elo e puer Muschele prett gemaach, déi do ënne van de Fësch erofgefall sënn. Mam Aen gesäis de déi nach ëmmer guer net, ne? Mee kuck hei ënnert dem Mikroskop, ënnert der Lupp kann een déi gutt gesinn, déi kleng Dénger déi do wibbelen. Wéi beweegen si sech dann? Ma si hunn ee Fouss. Kuck, dat wat do erauskënnt, dat nennt een de Fouss. Dat ass de Fouss vun der Muschel a mat deem beweegen si sech. Kuck, lo streckt se en erëm eraus, dann hält se sech un an dann zitt se sech e bësse sou virun. A wéi laang halen déi déi? Maja, hei uewe bleiwen déi lo zwee bis 3 Méint an esou enger klenger Këscht an dono kommen se erof an den Aquarium an do bleiwen se dann nach ee ganzt Joer heibannen bei eis an der Zuchtstatioun. Wëlls dat och eng Kéier kucken? Ja. Da komm mer ginn dorower. Wann déi Muschelen, déi ech der elo grad do gewisen hunn, wann déi ongeféier e Millimeter grouss sinn, da brénge mer se hei erof an deen heite Keller an da setze mer se an esou eng Aquarien, wou dann och scho e bësse Sand dran ass. Hei bleiwen se e ganzt Joer dran, fir ze wuessen. Déi hei, déi ass elo e Joer laang hei dran, déi Muschel. No engem Joer, da sinn se ongeféier esou grouss, wa mer eis gutt ëm se gekëmmert hunn. A wat iessen déi Muschelen dann? Ma déi Muschelen, déi eessen esou ganz kleng Algen an Eenzeller. A mär fidderen se hei mat Algen. Mee d'Waasser, dat ass jo net esou wéi normaalt Waasser, dat ass jo éischter e bësse brongelzeg. Dat ass elo e bësse esou brong-gréng, well se elo just grad gefiddert gi sinn. Awer wann een elo e puer Stonne waart, da filteren si dat ebe raus, déi Algen, an dann ass d'Waasser och erëm propper. Wa se esou grouss sinn, da kommen se an esou eng Këscht wéi déi hei. Déi setze mer dann do dran, da maache mer den Deckel drop an da setze mer se raus hei an d'Duer. D'Muschele sinn dann nach fir ee Joer an dëse Këschten. No 3 Joer op der Zuuchtstatioun, wann d'Baachmuschel eraus an de Floss gesat gëtt, kann se 50 Liter den Dag filteren. An elo Sënn se prett? Ech huelen eis elo hei ee Grapp voll mat an déi setze mer dann hei duuss an den Eemer. An déi kënne mer elo hei an der Our aussetzen. Sou vill sinn se elo gewuess an deem enge Joer, weess de. An déi, déi mer elo grad dobannen haten, déi réischt ee Joer hat, déi hei huet elo zwee Joer, ass scho gutt duebel sou grouss. Wëlls du den Eemer droen? Kanns du se aussetze goen. Firwat goufen déi Muschelen da bei Iech geziicht? Fréier goufen et déi an all Baach, all gréisser Baach am Land waren der dran an haut hu mer se just nëmmen nach op zwou Plazen an och deene geet et leider net esou gutt. Dofir ziichte mer déi no, fir dass mer kënnen klenger erëm aussetzen, fir dass mer erëm genuch Muschelen hunn, dass se net ganz verschwannen, soss giffen se leider ausstierwen. Eise Mulle geet et esou schlecht, well mir net genuch Ellercher oder och Forellen hunn. Oft feelen an de Baache Strukture wéi Holz a Steng an da fléissen se ze séier. Dat, well de Mënsch se viru laanger Zäit erausgeholl huet. Ma och Bauwierker, wéi zum Beispill Schleise sinn net gutt, well d'Fësch dann net wandere kënnen. Och d'Verschmëtzung duerch Gëftstoffer a Bulli um Buedem vun der Baach ass fir d'Mulle schiedlech. Dofir ass et besonnesch wichteg, dat mir hire Liewensraum verbessere fir dat si weider liewe kënnen. Mir hu lo mam Theo de Liewensraum Gewässer entdeckt a fir dat ze schützen ass et extrem wichteg, dass och niewent dem Gewässer d'Exploitatioun esou gemaach gëtt, fir dass mer dee Liewensraum schützen. Dat heescht, mir loossen der Baach Plaz, mir bewirtschaften, mir loossen eng gewësse Sträif do stoen. D'Beem si wichteg an de Liewensraum niewendrun ass wichteg, fir kënnen déi verschidde Pressiounen, déi eventuell kommen, ofzepufferen. Wéi déi Wisen erhale ginn, gesitt Dir an der nächster Episod. Eis wëll Wisen, zesumme mam Nora. Entdecken, erliewen, erhalen, Eist Wëllt Lëtzebuerg, eng Aktioun vum Ministère fir Ëmwelt, Klima an nohalteg Entwécklung. Fannt all d'Episoden op rtl Play a wëltlëtzebuerg.lu a weider Informatiounen op ëmwelt.lu.